Sulamipat Ula job ya kajing ya ukun lang rod Paskah Kristan ya ro ai ngojing knya u Kristu kun lang rod lui laki lang rod u siu kuna ban pen ya sobat la ukpa Alleluia Alleluia Jesu Kristu lamipat ula job ya kajingnya Kajing puli nakikam jengki apostol kalenong kabakhat kandai kadukhat kabanengkong hadu baprah kat bau Apolos dang don hakoren u Paulus sulalet jinglet kaleng kajela modlapoi ha Efesus hang tau la syam kato kanengut kisenran mad ula kali ki hato pilio pediang yo mensim makhut haba pilanget ngempat juyos ngau badon mensim makhut kila jubab haba kumta kabaptisma kabakumno pilayo pediang u Paulus ula kali kabaptisma u Yohanes kila jubab u Paulus ulaong kabaptisma jung Yohanes kalalong na kabanta kito kibalakala kabamud bad ulayathu hakipa Israel banget hauta ngabawan na dian jung u kata kamut hau Jisu enda kilayos ngawi kani lapan baptis ki haka kerteng utra Jisu u Paulus labu ilaki kiti halor jongki bad umensim bakho ilawan hiar halor jongki kila keren haki kitien kitleej bapher bad kilayathu lepa kilayadon baro kumba khat arngut Paulus ulalej hakasinakong bad kumba lai benai ula keren slur bad kipai ba udaya pen inia bad udah persyang ban pen kendo jengmut yaki syapang kahima ublei kaktin jong utrai kajing puli naga gospel katkum u Yohanes kalenong kabakhat riu kedekhat kabaar pukandai hadu lai pulai te kisenran jong u kilaong ha u ko kenran menta mekren syai kedar klem parsi ai nitip menta ba metip eki baro mem dan kam ba om dan bakali jingkeli syu nami kani penengej ingi pamelawan nau blai Jisu la jubab haki pianget shisha kapor kan sapoi mat kani kalahang ni habaya pi baro en sapen sapret wei po wei la kajong mat pin ino yang marwei penban ngamlong marwei namar ukpau dan rengkat bat nga ngalai thu ya kani api khnang ba pindup syam jingsuk hanga kaperthei kan sa penjanjar ya pi Henry toshania ngala job ya kaperthei ka gospel jong utrai